Taava massakkut sukkanerulaarluta. Timersorneq inuppassuarnik katersuutitsisinnaavoq, peqqinnerulersitsisarpoq, nuannersorpassuarnillu pilersitsiviusarluni. Maniitsoq 70-ikkut naajartornerani timersortarfittaarmalli ileqquusarsimasut ilagisarpaat nunaqarfiit eqqaamiusut peqatigalugit timersuutinik assigiinngitsunik unammiuartarnerit. Ukiualunnili tamanna ajoraluartumik pine ajorpoq. Ukioq mannali inuit marluk kajumissutsimik suliaqarajuttuusut nukitik kattullugit piareersaasioramik suliaq annertooq ingerlanniarlugu aalajangerput. Aaqqissuussinissamik isumassarsisoq ataqatigiissaasullu aappaa meeqqanik sungiusaasartoq Rasmus Petersen aperaara aaqqissuussaq qanoq isumassarsiarisimaneraat. Aallaqqaammut takorluuilerama, takorluuigama, taamatut pisoqajuitsillugu nunaqarfimmiut eqqarsaatiginerullugit, eqqarsarsimavunga. Periarfissakinnerussut tamakku soorlu unammiaqataanissaminnut qarmarusullugit. Taava allallattaarlunga perorusaarlunga. Taava oqaaseqatigiit tulleriiaartut nassaariarakkit. Piviusunngortikkiartuaarusaarlugu aalassama allagaqarsimavunga taavalu taperserneqarpoq. Taanna immaqa minipulje imaluunniit qanoq taanerpaat. Immaqa taanna atorneqarsinnaasoq. Piginnaasakka killeqarmata ikiortissarsiorlunga allakkama, Nuka Uulip attavigivaanga qanoruna siunertaqartutit. Taanna allakkiarinikuusara atuartippara. Taava taamaalilluni, killiffinninngaanniit, pisinnaanngiffинninngaanniit ikiorlunga aallartippaanga. Taava marluulluta pinngortikkiartuaarusaarlutigu piffissaq sivikikkaluartoq. Kujataatungaaniit aallartikkutta Atammimmiit A-1947, Napasumiit timersoqatigiiffik Sapiitsoq, Maniitsumiit timersoqatigiiffiit Aqissiaq aammalu Kaassassuk, Kangaamiuniillu timersoqatigiiffik Qaasuk. Taakkua peqataatitaqarnerat unammisaqattaarnermut assut nuannequtaannguatsiaqaaq. Tassa Rasmus Petersenilu marluulluta naapeqqaarnikuuvugut. Taamanikkut Rasmus Petersenikkut GM-ertitsiartoreernikuullutik maanga uteramik. Taava tassa naapituarluta pilerpaanga ukua meerartagut kisiisa eqqarsaatigalugit aaqqissuussisinnaanngilagut. Tassa taamatut eqqarsaqqaarluta aallartippugut. Taava tassa eqqartueqqeriaratta annertuseqqipparput. Soormi nunaqarfimmiortagut aamma tapukkutsigit, tassa meeqqamik kisiisa eqqarsaatigalugit. Taava tassa eqqartueqqeriaratta annertusigaluttuinnarpoq kiisa utoqqasaat anguagut. Taavalu taamaalillugu aggersarpagut, utoqqasaat ilanngullugit. Taavalu aamma qujanartumik nunaqarfimmiortatsinninngaanniit kiisalu aamma maani timersoqatigiiffik Aqissiaminngaanniit aamma tikulluarneqarami, tassa taamaalillutalu pilersaarut aallartipparput. Aamma Nuummiut ilaatikkunarpasi? Suu, tassa piffissaq ingerlareersutoqarujussuaq nalunaartitsinissaq taamaatilluinnaliivissoq Nuummiut tusarsimallugu taamatut turneringinik pilersaaruteqartugut saaffiginnikkamik, Nuuk utoqqasaartai. Tassa taamaaseriarluta eqqartoriarluta tassa akuerinikuuagut taamaalillutillu aamma taakkua aamma tikipput. Tassa 100 tungaanut naatsorsorpagut, peqataasut, holdit 29-kkuni 31 missaaniipput, Turneringi aallartilaarnerani pingasuni ilanngarlutik, tassa utoqqasaat holdit arfineq-pingasuugaluarlutik holdit tallimaannanngorput. Kisianni taamaakkaluartoq soorunami aamma kampprogrammi iluarsaatipallanneratigut iluatsippoq aamma taamaalilluni. Qanoq ingerlavisi unammisaqattaarnermi? Ajunng. Qassinngorniutissaavisi? Et. Finalissaasi, ja. Suminngaanneerpisi ima? Atammik. Aa. Illit qasseriarpit? Målmandiugama suli måli. Aa, målmandiuit. Illimmi? Nul. Illimmi? Marluk. Finalissamaarpisi? Ja, torrak. En, to, tre. Tassa Kujatitsinninngaanniit A-47 Atammik kiisalu Napasoq sapiitsoq peqataatitaqarpoq, Napasormiunut tassami maani najugallit taakkua peqataatinneqarput. Tassa qujanartumik sapiitsoq aamma taamaalilluni peqataatinneqarpoq. Kiisalu avannaatungitsinniittoq Kangaamiut timersoqatigiiffik Qaasuk peqataavoq, kiisalu maani Aqissiaq Kaassassullu. Taakkua holderpaalussuupput, tassa U7-ninngaanniit utoqqasaat tikivillugit peqataatikkatsigit holderpaalupput, holdit 30 sinneqalaarunarput peqataasut. Unammisaqattaarnerit ullut pingasut ingerlapparsi ila? Unammisaqattaarnerit ullut tallimanngorneq arfininngorneq sapaallu kampit 74 ingerlappagut. Qanoq ingerlavisi? Ajunng. Ajunng. Nuann. Siuaqqavisi? Suu. Qassaasi? 1-0. 1-0. Suu, tassa immikkuullarissorujussuarmik futsali inatsisaat soorunami atorlutigit, kisianni piffissaqatitaasoq ukua atoqqissaanngitagut, to gange allallu atunngitagut, piffissaq sivikillorujussuarlugit periaratta iluatsipparput, taamaallaalli ukua inissinniunnerit imminnut marloriartillugit naapisippagut. Futsalimik unammisaqattaarnerit 74-it ullut pingasut ingerlaneranni ingerlanneqarput. Ajugaaniutivinnerillu sapaammi ingerlanneqarmata ajugaaniutivinnerit arlalialugit ukioqatigiiaakkaani ingerlanneqarput. Taakkunanilu finale siullerpaaq ingerlanneqartoq qularutigineqarsinnaanngitsumik pissangatitsinersaagunarpoq. Unamminermi piffissaliunneqartoq naammassimmat naligiinnarmatalu sivitsuisoqarpoq. Sivitsuinerlu naammassimmat aamma målitigut naligiimmata isertitseriaqattaarnerit ingerlanneqalerput. Makitsissaasi sorleq ingerlanneqassanersoq. Naligiinnavissappata tassa ataatsimik ilallattaaginnassapput. Taava naggataavoq aalajangertoqaruma. Kakkaak. Pissangatitsilaarpoq. Ingasapput pissanganat, aatsaat taama pissanganartigisunik. Qullikornat. Qullikornartuinnaapput. Marluinnaat straffissagami. Nukarleq målmandiutigaluni straffissaaq. Norsaq aamma strafferumaarpoq. Målissaagut sakkortuumik. Ila. Kisianni straffissapput. Kangaamiormiut, aa? Ha? Kangaamiormiut. Kangaamiormiut. Aap. Taava kingusinnerusukkut maanimiut. Rasmus, pissangalaarpit? Suu, tassa nuanneq. Suu. Nassuiaatariaqassagamik ornilaarallaarluni. Akiliippoq. Aap, aajuna. Qilanaalereerpoq tullissaannut aamma ukiorpassuit matuma siornaliugunarpoq taamatut nunaqarfimmiortagut unammeqatiginikuugatsigit. Taamaammat alianaaqqattorsuugatta tamatta qamuuna soorunami aamma attortittarluta qiiaammertarluta aamma pigatta nuannaarnerujussuarmillu aamma tikinneqartarluta. Tamakkua qanga misigissutsit taava pigisarnikuusagut kingumut uteqqeriarmata tassa taamaalilluta ullup aappassaaniinnaq oqaloqaat tullissaa erinarserikatapput. Tassa aaqqissuussiffiup ulloq kingulleq taanna assut uanga puiunaatippara finale siullerpaaq, meeqqat finalernerat. Kaassassuk eqqaamanerlunngukkulu Kangaamiormiut. Tassa taamaappoq, nukarlerpaartagut U7-it finalia taanna ilumoortumik uani turneringimi qularnanngilaq puigunaannerpaassaaq. Tamavittami attortikkunarpugut qullalisarlutalu inequngaaratta finale pikkunarnermik, marloriariarlutik imminnut periarlutik aamma sivitsuigamik, sivitsuinereernerullu kingorna aamma straffeqattaarlutik. Assut taanna attortinnartorujussuarmik nuanneqalunilu aamma misigissutsigullu assut ingasattumik kikkut tamarmik attorteqqigamik. Inequnarnermik. Isiginnaartorpassuulluni halli ulikkaaqqasoq. Taamaappoq. Timersortarfik qangattartarpoq qularnanngitsut. Isertitseriarnerillu arfernganni Kangaamiuneersut Qaasuup meerartai målinngitsoormata aalajangiisussamik måleriartussanngorpoq Kaassassummiuaqqani Lille Kreutzmann inuppassuarnillu pissangasunik isiginnaartulerluni arsaq isertimmagu finalemi Kaassassummiuaqqat ajugaatippai. Tamaat kampi pigigunarpaat dramatikkisullu tamaat. Ingasapput tai. Pikkunaaqqut silinarporluni. Aap. Tuppallernangaarmat, nuanningaarmatalu. Aap. Ingasappoq. Tassa aatsaat taama. Timersorneq, aap. Tassa taamaappoq timersornerup anersaava sakkortuumik misigigipput. Aap, dejligt. Isiginnaartorpassuillu. Timersortarfik qangattartarpoq. Ila. Tassa taamaappoq ukua imminnut naapinneri, Kangaamiormiut Maniitsormiullu naapinneri, assut tassani nipimik annertoorujussuarmik nuannersumillu takutitsivoq aammalu misigisaqartitsilluni. Oqartuarsinnaagunarpit iluatsilluarunartoq soorlu ullumikkut kingulleq. Suu. Finale siulleq. Aa. Unamminera immaqa inuit naammassinngippulluunniit nillerqatigaarmata. Aa, tassa taamaappasippoq qujanaqaarlu taanna. Aa. Maani Maniitsumi taama pisoqajuitsillugu immaqa aatsaat siullermeerluni U7-inngaanniit utoqqasaat tikillugit, pisoqarpoq. Aa. Aaqqissuussat siulliit isigissagaanni utoqqasaaginnarnut, inersimasuinnarnut, taavalu meeraannaat, taava immaqa aatsaat siullermeerpoq. Aa. Siullermeerpugut, kukkusaqarpugut, kisianni aakatassaqarpoq aamma. Aa. Taamaaginnanngikkaluarpoq, kisianni isumaqarpunga, Nuka Ole sulinera, nersortariaqartoq aamma. Aa. Suliassarujussuaq tiguaa, angajoqqaaqatikka, angajoqqaaqatigut nersugassaapput taama tunniussimatigimmata aamma. Tassa ikioqatigiilluaqqissaarpusi. Suu, tassa taamaappoq. Aa. U7-inngaanniit U15 tikillugit, ikioqatigiittorujussuuvugut. Aa. Tassa. Gruppe iluaqutaavoq. Aa. Angajoqqaat taamatut aamma kajumissutsimi sulinera pingaaruteqalaartarunarpoq taamatut iluatsilluassappata aaqqissuinerit. Tassa. Naatsorsuutiginikuuarput taamaassasoq aamma taamaappoq. Aa. Unami meeqqanut qanoq sunniuteqassangatippiuk? Taamatut soorlu unammisaqattaarnera massakkut naammassiartornerani soorlu meerarpassuit aamma isiginnaarput immaqa peqataanngikkaluarlutik. Timersornerulernissamut, alanerulernissamut aamma immaqa kinguneqassaaq. Ila kajumissaaterujussuusinnaavoq taamatut isiginnaartitsilluni. Imaassinnaavoq aamma, arsartanngikkaluarluni kajumilertoq. Tamakku aamma, ukua arsartareersut suli taamatut ingerlaannarnissaminnut aqqutissiuunneqarneri soorlu ammaanneqartut. Taamatut misigisimavunga uanga. Aa. Suna tamarmi kajungernartuusussaavoq, aamma kammalaatitaartorneq piffiusussaavoq arsarnerinnaanngilaq. Uanga uani, suliniummi taamaallaat ingerlatsivunga, fodboldafdeling taanna akisussaaffigigaa nalunngilara. Kisianni tassa akuersinikooriarmata taamatut fodboldafdelingikkut tassa aaqqissuullugu, ingerlappara. Aamma neriuppunga taakkua fodboldafdelingermiut aamma taamna, akueriumaaraat, uanga imatut eqqarsarpunga pisortatigoortunngortariaqarpoq. Unami misiliinerinnaammat, qanittumi naammassisoq turneringi. Tassa pisortatigoortunngorsinnaappat, Maniitsoq Futsal Cupimi taaqqillugu, taavalu aamma borgmesterikkut akuersitillugit, taava taamaalilluni pisortatigoortunngorlugu ingerlassinnaanera Pilersaarusiorlugu aallartereersinnaavarput akuerineqarsinnaagutta. Aningaasaliisussarsiornikuuvugut taamaallutalu Aalasa pulja Timersoqatigiiffiit Kattuffianni aningaasaliisartoq, taanna aningaasaliisoq soorunami aamma qutsavigerusupparput. Taassumalu aamma saniatigut Qeqqata Kommuniani aamma timersortarfillumi aamma atornera soorunami aamma qujassutigisorujussuarput, piffissaq taama timerpaaluugaluartut atornera taamatut tunniunneqarmat, kiisalumi aamma timersoqatigiiffiit peqataatitsisut tassa A-47 Atammik, Sapiitsoq, Aqissiaq, Qaasuk, Kaassassullu tamaasa aamma qutsavigerujussuarpakka, kiisalumi aamma uuminnga suliniummi isumassarsisoq Rasmus Petersen aamma qutsavigerujussuarlugu. Tassa piffissaq sivikikkaluaq taamatut pilersaarusiornitsinni aamma assut qujanartupilussuupput taamatut kajumissutsiminnik peqataasut suliniumut taama kusanangaartigisumut, isumalerujussuarmik tunniussipput, aammami tamatta tunniussivugut inuiaqatigiinnit puigugassarinngisatsinnik misigisaqartitsimmata. Aamma taamaalilluta tassuuna qutsavigerusuppakka.